vacanza a casa. A volo, a volo. Ma prima che camminare, non c'è reso. I piedi no, però. Ma a camminare pure la crede, qui ci vuole un poco di coraggio pure. Sì. O no? Io sinceramente quando ero... Di più mi piace questa qua, questo gioiellino. Mi piace quel gioiellino. Questa, questa, questa. No. Quantu ti custò? 150 euro mezz'ora. Mezz'ora. Però la puttasti pi mezz'ura. Fino a quinta. Chista è chiusa, chidda è puru chiusa. La partipata stamani. Levati, va. Laurina, levati. Laurina non ti lascia in pace. Dai, scendi, Raul, scendi, ti devo fare solo alto. No, tu no, dopo.